Lolu lusasazo ngqo lwendaba eStudio 9 kuNdlunkulu we-SABC e-Auckland Park eGauteng nazo ziphambili. After receiving the money, I went to meet Mr. Mkhwanazi at a car wash. He then phoned Officer Stolz to come to the car wash. Ikomishoni kaMadlanga ive ubungqina bowayesakuba sisinqandamathe sikaJulius Mkhwanazi Witness K odandalazise ukuba isiganeko sokwebiwa kwamatye exabiso yayiluphango lwalucwangcisiwe ngamagosa esipolisa. Inkundla ephakamileyo kuGompo City eMpuma Koloni isichithe nendleko isicelo senkulu baphathiswa yaseMpuma Koloni Oscar Mabuyane ngokuchasene nenkokheli ye-EFF uJulius Malema. Kwezemidlalo iqela lesizwe iBafana Bafana sele ligalelekile kwisigaba samaphethelo kuGroup A kwitumente yendebe yehlabathi yeFIFA ka-2026. Molweni makhaya khongozelana uvimba wangokuhlwanje. Ikomishoni yophando kaMadlanga ive ngobesakuba sisinqandamathe esesekela ntsumpa lamapolisa asekurulweni elinqunyanyisiweyo uJulius Mkhwanazi uWitness K ukuba isiganeko sango-2023 sokwebiwa kwamatye exabiso ayexabisa i-14.9 million rand yayiluphango lucetyiweyo ngamagosa esenzela umntu wesithathu ogama linguJango Simon. Ubungqina bakhe inxalenye yophando oluqhubayo ngezenzo zolwaphulo-mthetho norhwaphilizo ekutyholwa ukuba zenzeka kwicandelo lezobulungisa kweli. Witness K uxelele ikomishoni ukuba wafumana R100,000 ngokubandakanyeka kwakhe kubututu bamatye anqabileyo ngoFebruwari ka-2023 nawayexabisa ngaphaya kwe-14 million rand eyagqejwa ngamagosa amahlanu kwiintsuku ezintlanu emva kobusela. Uleke ngelithi wadibana nobesakuba ngugxa neqabane lakhe uJulius Mkhwanazi kumzi wokuvasa imoto apho wamnika isabelo sakhe se-22,000 rand. The following day, on Sunday, 12 February 2023, I met with Mr. Simon at the same house in Siloljin where we had met the day before. Mr. Simon gave me hard cash in the amount of 110,000. After receiving the money, I went to meet Mr. Mkhwanazi at a car wash. He then phoned Officer Stolz to come to the car wash. We shared the money equally amongst 5 of us. Nakubeni kubonakale ngathi Witness K ebezama ukuzinxema kwezenzo zikaJulius Mkhwanazi kucatshulwe imikhafazo phakathi kwakhe Witness K negosa le-EMPD uCashia Lee Stolz nentama Manyathelo Stolz awayefuna ukuwathabatha kusakuvela kuba i-IPID iyasiphanda esi siganeko. Kule mikhafazo kuye kwacaca ukuba Witness K wayezama ukuzibhekelisa angathatha uxanduva. You were actually engaging her throughout, and what you were looking out for was your own interest. You did not want her to say, you started it all. What do you say? Okay, I acknowledge, Chairperson. Does that mean you agree? Does acknowledgement mean agreement? It's just that I can't remember actually all these conversations. Ikomishoni iyaqhuba. Usapho lobuleweyo igosa lezezimali lomasipala waseMfuleni uMartha Rantsofu lumemelela ukuba otyholwa ngobuqhophololo uJanitha van Rooyen Coetzee ukuba athethe inyaniso. uVan Rooyen Coetzee ujamelene namatyala obuqhophololo emva kwezityholo zokusebenzisa gwenxa imali engaphaya kwe-400,000 rand ebibhatalwe kumasipala waseMfuleni engeyamabango ebewabhalisele abahlali. uJanitha van Rooyen Coetzee ubanjwe ngekaCanzibe ukutsho ngoMeyi emva kweziphumo zophando oluqhutyiweyo ezoyamanise izityholo zobuqhetseba naye kumasipala waseMfuleni eGauteng. Kutyholwa ngokuba uye wasebenza njenge-arhente ezimeleyo inceda abahlali ekubhaliseleni ukufumana ukwehliselwa izixa kwi-akhawunti zomasipala, kodwa abaphandi banqangaza ukuba usebenzise gwenxa imali yabo bantu.
Kambe ke umtyholwa lo bengavunyelwanga ukufaka isicelo sebeyile ngaphambili, isithi inkundla ukukhutshwa kwakhe ayinakuba kungqamana nobulungisa xa kungoku iqela lamagqwetha lakhe lilungiselela isicelo sesibini sebeyile. I have obtained new information and I like to consult with my client at the with a proper consultation. It's difficult to do it today, and bring an application for bail on new facts on Monday. Kananjalo ukubanjwa kukaFandrine Coetzee kulandela ukubulawa kwegosa lezezimali kumasipala waseMfuleni uMartha Rantsofu nekutyholwa ngokuba waphakamisa inkxalabo ngobuqhophololo. Usapho lukaRantsofu lulangazelela impendulo kumtyholwa. I would like to say to her, just come forth and tell the truth. This is something that we cannot carry alone. Lo gama umtyholwa utyholwa ngokuba uye wafaka amaxwebhu okubanga kwabahlali ze waphanza ngokulala iqhingeni lobuqhetseba ukunikezela ngemali engangama-400,000 erandi ebhatalwe ngumasipala ebimele ukuya kwabo bahlali. Ukanti ke uFandrine Coetzee ulindeleke ukuba abuyele enkundleni ngomvulo weveki ezayo ukufaka isicelo sesibini sebeyile. Inkundla ephakamileyo kuGompo City eMpuma Koloni sichithene ndleko isicelo senkulu baphathiswa yaseMpuma Koloni Oscar Mabuyane ngokuchasene nenkokheli ye-EFF uJulius Malema. Le nkundla iphakamileyo ithi uMabuyane uphanzile ekufakeni umceli-mngeni enkundleni malunga nengxelo ka-2021 nalapho khona kufunyaniswe ukuba uMabuyane waxhamla esazi kwiinkqubo ezingakho mthethweni zikanjengalwazi Edwin Ijeoma ngokungena kwakhe kwidyunivesithi yaseFort Hare. Ithi noxa nje uMabuyane kuphikisile ukungangeni indawo kwengxelo leyo, le nkundla ifumanise ukuba ukusilela kwakhe ekuphikiseni le ngxelo kwenza iintetha zikaMalema zibe yinyene. uMabuyane uthi useza kuwabhengeza amanyathelo aza kuwathatha emva kwesi sigwebo. Kumgaqo-siseko kumthetho nakwindima ebalulekileyo edlalwa ziinkundla ekusonjululweni kweengxabano ngokusebenzisa inkqubo zomthetho ezimiselweyo. Ingxelo ebhaliweyo umbutho i-EFF uthi iintetha zikaMalema bezingajolisanga ekunyeliseni uMabuyane koko bezijonge ukudandalazisa urhwaphilizo koosopolitiki nakwiziko lemfundo ephakamileyo enembali emandla kweli lizwe. Was that actually his registration for his masters was effectively declined. uMabuyane ukwafake umceli-mngeni malunga nokhutshwa kwakhe kuluhlu lwababhalisele izifundo ze-masters kwidyunivesithi yaseFort Hare. Ndingusidima Mfeku kwiindaba ze-SABC ndikuGompo City. Usakela sodolophu waseBito uNokzola Kholwaphi wenze utshe kwinkundla kamantyi yasePlattenberg Bay eNtshona Koloni ngesithyolo zokudubula ngesixhobo esifana nompu kwindawo esisidlangalaleni ngoDisemba wonyaka ophelileyo. Ezi sithyolo sisemva kokuba wasetyhini wayebhiyoza kumgidi wonyana wakhe nalapho kwathatha umfanekiso wevidiyo wathi ndi kumaqonga onxibelelwano ebonakala edubula phezulu ngesi sixhobo sibonakala sifana nompu, kodwa umile kwelokuba wayesebenzisa umpu wokudlala. Le nyewe isukela kwisiganeko esenzeka ngethuba lomgidi wonyana kaKholwaphi kwinyanga yoMnga. Kwasabalala ushicilelo lwevidiyo olumbonisa ephekuza ekwadubula isixhobo esibonakala njengompu. Wazithethelela ngelithi lo yayingumpu wokudlala kwaye esi siganeko senziwa into yokulwa amadabi wepolitiki. Ikhatha yethu indibeke kwezindawo ukusaka ingqondo kundibeke kule ndawo. Dinofisi ngenkundla zomZantsi Afrika bangazisetyenziswe as a political platform. Dinofisi abantu abatsha abaziyuzisayo besetyenziswa for the social media to assassinate the character yomntu omdala. Omnye wabo benza isimangalo uthi akaxolanga kukutshintshwa kwetyala. Nangona ke etshajwe ngetshaji encinci kakhulu engatshajwanga for ukuphula imithetho yokuphathwa kwemipu eSouth Africa. Kodwa ke asizuphela amandla siNSCM
ingaphelanga le mini siza kubhalela igunya lotshutshiso lase-South Africa liphelele si-challenge esi sigqibo basithathileyo. Ityala limiselwe umhla wesithandathu kweyeThupha nanjengoko igqwetha likaKholwapi lisafuna ukuphonononga ushicilelo oluthile. Kwiindaba ze-SABC ndinguSiphiwe Bubasi ePlattenberg Bay. Sinamkele kwakhona umphathiswa olibambela wenkonzo yesipolisa kweli uFiroz Khatshaliya uthi inkonzo yamapolisa kweli kulungela ukuqubisana nomhla wama-30 kuJuni nokuba kungenzeka ntoni. Ukwathe ukwenza oko akuthi abaqhankqalazi abanalungelo koko kugcina ucwangco kweli. Iphulo lesizwe lomdibaniso lobuntloli beli lithumele umyalezo wesilumkiso esiqatha kwabo baceba ukwenza iintshukumo zokuvalwa ngci kweli loMzantsi Afrika ngomhla we-30 kaJuni. Umphathiswa obambeleyo wamapolisa uNjingalwazi Firoz Khatshaliya ubethetha nonondaba eKapa kulandela uthethathethwano namagosa aphezulu esipoliseni eNtshona Koloni. Imibutho echasene nokungena kwabemi bamazwe ngaphandle kweli efana neMarch and March ithi ayoyiki ngokoyikiswa ngelithi isebe lezekhaya lithengise uMzantsi Afrika kubemi bamazwe angaphandle. Ready for any eventuality, which is not to say that the police have been told to prevent communities or those who want to protest from protesting. In fact, it's the duty of the police to ensure that their rights, constitutional rights, are upheld and protected. Isa emva kokuba umphathiswa obambeleyo wamapolisa kweli ethe wenza isibhengezo sokubekwa bucala imali engange-600 million ukulungiselela inkonzo yesipolisa ukuba ikwazi ukuqubisana nolu suku xa kunobakho izidubedube. In Durban, our nation is Malawi people was come to working, to making hands to get something. But now, Zulu nation is say everybody must go home. That's why everybody you see here left to listen, we go back home. Of course, you don't need any foreigner, even you have paper, even no paper. Left must go back. Even me, I got everything. Papers is there, I can show us. Umba wabemi bamanye amazwe abakweli ngongekho mthethweni kunye nomhla wokugqibela wokuba abangenazo impepha mvume baphume kweli lizwe ngolwesibini ozayo uye washukuxwa eParlamente namhlanje. Umbutho oluntu iMarch on March ukhuphe umhla osikiweyo kubantu bangaphandle abakweli ngongekho mthethweni kuba balishiye eli lizwe ngomhla wama-30 kule imiyo. Umba wabemi bamanye amazwe abakweli ngokungekho semthethweni kunye nexhala lokuba kungaqhambuka udushe kweli ngumba utshisa ibunzi kumalungu eParlamente norhulumente. We congratulate the March and March to assist this Home Affairs that is failing to do its job. They fail our people, and March is not xenophobic and is not doing anything wrong or illegal. The state must demonstrate its ability to manage lawful entry into the Republic and act decisively against those who remain in the country unlawfully. This is not about xenophobia. It is about upholding the rule of law. The first duty of any state is to know who is within its borders, under what conditions they entered, and whether they have the legal right to remain. We must be honest. We never question the right of white people, citizens or tourists to be in our country. We never question their contribution to our economy and whether they are here legally. We only do so for black people, our African brothers and sisters. Al-Jamaa calls on the minister to issue all undocumented people, only those without a criminal record, including Zionist supporters seeking refuge in South Africa, with a permit for 4 years, as we have failed to exercise administrative justice. We have an illegal immigration crisis because of the failures of this department. It is a failure of this department to manage legal movement of people into our country. How does an ordinary citizen achieve legality? And this is the point that I think this vote then becomes important. On the first instance, we must appreciate that there are only 5 asylum centers in the country.
How do people gain access to those asylum centers so that they can legalize themselves? Umphathiswa obambeleyo wamapolisa unjengalwazi Firoz Kachalia uthi abezomthetho baphaphile kwaye namantshoni angcangile elindele nantoni nokuthi yehle ngolwesibini weveki ezayo. Uhlahlo lwabiwo-mali lwesixeko saseKuruleni oluxabisa i-73 billion luphunyeziwe. Oceba abayi-176 bavotele ukwamkelwa kwalo logama beyi-30 kuphela abavotele ngokuchaseneyo, nto leyo esindise umasipala ekubeni abekwe phantsi kolawulo. Oku kulandela emva kokuba ibhunga lesixeko lisilela ukuphumeza uhlahlo lwabiwo-mali izihlandlo ezithathu. Emva kwemigudu yokusilela ukuphunyezwa kohlahlo lwabiwo-mali lwase-Ekurhuleni, amaqela ezopolitiko athethe ngazwinye, kuquka namaqela aphikisayo, nawo avotele ukusindisa lo masipala emngciphekweni. None of the DA, members is going to get at any position whatsoever. We're not seeking that. We were seeking victory for the people of Ekurhuleni, and we certainly got it for them. Isindululo sohlahlo lwabiwo-mali esihlaziyiweyo siquka kucuthwa kwerhafu yezindlu, nyathelo elo elithelamkelwa ngumbutho i-Democratic Alliance. The forecast was 3.4%, but the CPI is at May was sitting at 4%, and we know now that it's sitting at 4.5%. And our property rates tariff, it's 1.5% after we've considered, and the rest of the other sundry tariffs are way below the current CPI. Kusenjalo, i-DA ityhola ukuba amanye amaqela enze imfuno ezingunobenani eziquka ukususwa kosodolophu kunye nokutshintshwa kwabanye kwezikhundla zobunkokheli. We want to report that out of the council, 16 political parties that are represented, we consulted widely, and 15 political parties actually agreed that this budget is responsive to our people. Oceba bayamkele imali yongezelelweyo nelungiselelwe ukujongana nokuhanjiswa kwamanzi nombane kunye nenkqubo yokunceda abo banamatyala ngaphezulu kwenyanga ezili-12. Inkulumbuso yaseMntla Koloni uGqirha Zamani Solo uqhube utyelelo lokongamela kwi-Riverton Water Treatment Plant eKimberley, eyona ndawo inkulu yokucoca amanzi kwiphondo. Olutyelelo luyinxalenye yamalingo okubeka iliso ekusetyenzisweni kohlahlo lwabiwo-mali lwe-2.5 billion randi yesibonelelo seziseko zophuhliso ezixhaswa nguNondyebo weSizwe. Inkulubaphathiswa uZamani Saul uthi i-60% yelahleko yengeniso kumasipala weSolplaatje kungenxa yokuwa kweziseko ezingundoqo kunye namanzi avuzayo. Inkxaso-mali yezigidi ngezigidi zeerandi esuka kwingxowa-mali yesizwe ukuza kuthi kangoku ijongene nokuvalwa kwamanzi ebusuku kunye nokuphazamiseka kwamanzi ixesha elide. USaul ukwamemelele uzinzo kumasipala waseSolplaatje emva kweenyanga zoxutha-xuthwano, ukulwa ezinkundleni kunye nokubekwa phantsi kolawulo lukamasipala. Uthi umasipala kufuneka agxile ekuziseni inkonzo kubahlali. We need to do is just to refocus their capacities towards service delivery. And that's the work that we are going to start with. And we are going to ensure that the entire Solplaatje municipality, both the executive and as well as political leadership, they focused on the good things which are taking place in the municipality. Oko kwaqala ukuphuculwa iziseko ngo-April ka-2024 sele kuchithwe imali engaphaya kwe-1 billion yeerandi. Umanejala kamasipala uThaphelo Matlala uthi eyona nto engumqobo kukutshintshwa kwemibhobho emidala. Us about 260 million rand, and we are likely to have another 200 million for the continuation of the laying of the pipes beyond mid station. Heli phulo licwangcisele ukuqukunjela ngo-2030. Iqela lesizwe iBafana Bafana sele ligalelekile kwisigaba samaphethelo kuGroup A kwitumente yendebe yehlabathi yeFIFA 2026. iBafana ilungiselela uqubisana neSouth Korea kumdlalo wokugqibela wale group eMonterrey. iBafana Bafana ithe xitidi eMonterrey eMexico phambi komdlalo wokugqibela kaGroup A neSouth Korea.
Lo mdlalo uzawuqhutyelwa kwibala elizihlalo ezingama-53 i-Estadio Monterrey. Umdlalo kunyanzelekileyo kuba uMzantsi Afrika uphumelele uza kudlalwa ngokuhlwakwa ngoLwesithathu eMexico, kanti ngentsimbi yesithathu ngenjizamla ngokwamaxesha eli. Ibafana incwase kudlulela kwisigaba esingasentla setumente okokuqala ngqa kwiitumente ezine ekhe yajikela kuzo. Ngokwangoku ilongolongoza emsileni inkonye inqaku elinye jwi. Kuloko kubalulekile ukubana kanjani uphumelele lo mdlalo kuzibeke ethubeni eliphucukileyo lokugqiba isigaba samazibulo inesine samanqaku okungenani. ISouth Korea ithe ngcu kwinqwanqwa lesibini kwigroup ifumbethe amanqaku amathathu emva kokubhaxabula iCzechia kumdlalo wayo wokuqala kwitumente. Sibulele mawethu ngokusibeleka indlebe sinikhumbuze zangomso zizanoxa bethu ngesizulu kamnandi mawethu. Mawahlangana amaFilipi Milanga basemva vumani ndinonkanyezini nirhabulise qikelelo lwemozulu yangokuhlwa nje imvula nomoya ngokuhlwa yaphela kambukela into kubana lithweqelele ngamafu ephindaziko DR noBloemfontein amathuba amahle kakhulu pha kwindaba ezixananezileyo xa sithile sitshotha ngomso ke phawuleka into kubana ngenjixukuqa pha kobhulukwane zizibhaqu zenkungu liqhubeke lithi rhwelele ngamafu nengqele ke mbukeli echwechwayo pha kwindawo ezigudlunxweme. uSouth African Weather Service khuphe isilumkiso ngomso uba kaloku singalindela umoya embukeli pha kwindawo ezigudlunxweme kontshona koloni ko-Frente nalapha ko-Sutherland into ethi ke mbukeli qiniseka into kubana ukhuselekile ngalo lonke ixesha. Ngoku sawujonga amaqondo obushushu kuyaphawuleka mbukeli into kuba kondonga ziyaduma pha koPitoli ngu-21 babamene ngamanqaku ke mbukeli bengu-20 pha eRhawutini. Sithile sitshothe sibone mbukeli into bangaba iphondo laseLimpopo lisiphathelele ntoni na pha ke Musina ngu-28 lityhile naseThohoyandou ngo-28 babawene ngamanqaku nayo iGiyani litshise ke pha koMpumalanga kuphawuleke pha koSikhukhuza ngu-31 eMpombela ngu-11 no-25 Carolina ke mbukeli ngu-5 naye u-19 KwaZulu Natal ke phawuleke into kubana kuLundi ngu-13 no-25 babane ngamanqaku naye Richards Bay nayo eThekwini eMgugundlovu ibe ngu-22 no-10 Port Shepstone nakhona mbukeli ibe nguye u-22 ezenzweni pha koMthatha ngu-21 eQonce ibe ngu-11 no-19 kananjalo ke napha koMakhanda ibe ngu-19 kanti eKomani ibe nguye u-17 degrees entshona koloni imbukeli Outram ngu-15 kanti ke phana kambukeli ko-Riversdale ibe ngu-12 no-15 eMossel Bay ibe ngu-14 kananjalo nangomso pha ke mbukeli eNorthern Cape Appleton ngu-24 khona iDR ibe ngu-17 eKimberley ibe ngu-21 kanti ke pha eSutherland ibe ngu-1 naye u-14 eFreystata kuyaphawuleka mbukeli into kubana koVelcom ngu-21 pha koFixburg ibe ngu-18 eBethlehem ibe ngu-18 kwiintaba ezixananezileyo ibanda kakhulu ngaye u-10 kanti ke mhlekoloni kuyaphawuleka eMahikeng enguye u-22 phakele kumbukeli koVryburg ibe nguye u-23 ndisatsho ndithi maziqhume ingqawe emaxhekweni ichosi.